Tulliastaaq nummer 71, Adina Jakobsen, Qaqortoq. Tullia, startnummer 74, Anna Nielsen, Qaqortoq. Startnummer 73, Maren Jensen, Ilulissat. Startnummer 74, Mona Jensen, Sisimiut. Startnummer 76, Ole Olsen, Qaqortoq. Startnummer 77, Aminuaq Mathiassen, Nuuk. Startnummer 74, Eva Anna Olsen, Nuuk. Startnummer 80, Ida Nielsen, Nuuk. Startnummer 81, September Kortsen, Ilulissat. Ja, taamaasilluta. Takisuumik paarrunneq tuukkannanniuttuni aallartingajalivippoq, tassa 20.9.34 ukiullit taakkartorneqarput. Ja, tamakkingajalivipput. Tuukkannanniuttuni peqataasussat taakkartulaarsinnaavakka, tassa Naja Jakobsen, Qaqortoq, nummer 70, Adina Jakobsen, Qaqortoq, nummer 71, Aka Nielsen, Qaqortoq, nummer 72, Maren Jensen, Ilulissat, nummer 73, Mona Jensen, Sisimiut, 74, Uiloq Olsen, Qaqortoq, 76, Aminnguaq Mathiussen, Nuuk, 77, Ivinnguaq Aani A. Olsen, Nuuk, nummer 79, Ida Nielsen, Nuuk, nummer 80, kiisalu Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissat, nummer 81 nummerissallugu. Tassa piareernissaat. Aap. Johanne P. Tobiassen. Piareersaaqqusivoq. Ukua peqataasussat atagu. Dommereqarpit aallartitsinissaminnut piareerpat aallartitsissaagut. Uani maluginiagassarivarput aamma qatanngutigiit imminnut unammilerput Maren Jensen Ilulissaninngaanniit nukaalu Mona Jensen Sisimiuninngaanniit. Taakkua nukariipput. Taasinnaasut. Kajumissutsiminni sissuertuusinnaasut. Arnapaqqunneranni pisariaqartinneqartut takusinnaavagut. Pisinnaasut gummibådissaqarput. Tassa piareerluinnalerput, aallaliivipput. Startnummer 70 naligiittussat. Naligiissaqataariaruni sinneri naligiippasikkamik. Taagorpissavakka startnummer 70 Naja Jakobsen, Qaqortoq. Startnummer 71 Adina Jakobsen, Qaqortoq. Startnummer 72 Aka Nielsen, Qaqortoq. Startnummer 73 Maren Jensen, Ilulissat. Startnummer 74 Mona Jensen, Sisimiut. Startnummer 76 Uiloq Olsen, Qaqortoq. Startnummer 77 Aminnguaq Mathiassen, Nuuk. Startnummer 79 Ivinnguaq Ane A. Olsen, Nuuk. Startnummer 80 Ida Nielsen, Nuuk. Kiisalu startnummer 81 Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissat. Aallarnissassinnut piareersimagussi, dommereqarfik aallartitsilerpat. Kisitsiinnissaagut. Fem, fire, tre, to, en. Aqqarniaritsi. Ja, taamaasillutik tukkannanniuttut arnat 20-39 ukiullit quliullutik Qaqortup saavaniit aallarput, pissanganaqaaq qanoq ingerlasoqassanersoq, ujukkup nuuta tungaanut massakkut ingerlaarput. Uku unammisut ingerlaarfitsik marloriartussaassavaat. Pissanganaq ilaa Angerlaq. Taamaavippoq, uani takusinnaasarput malillugu avalliupput Aminnguakkut Iitalu. Taakkua siuttuusarput aamma Ivinnguaq Aani. Ivinnguaq Aanikkut Sikkerninnguarlu aamma sanileriillutik aallarput. Mona aamma aallarluartarami, Mona Jensen Sisimiuninngaanniit. Takusinnaasarput malillugu taakku sisamat siuttuugallarput maannamut. Pissanganartorujussuupput, uanga ingerlaarama 1 time 2 minutserpara. Qanormita uanninngaanniit sukkanerussanersut imaluunniit minutseqatigeeqqissanersugut naatsumut parrunnitsitut. Minutsilersuut aallartippara takuniassagakku qanoq minutseqarnersut. Ja, tassa uku aallartut siulliit imminnut qanikannerput. Suu, taavalu aamma qujanartumik qatsoraluttuinnaavippoq. Uagut unammigatta mallilaarami. Ukua massakkut parruttut aallartut malissioratik qularnanngitsumik ingerlaassapput. Manissiornerumaassapput. Suu. Taavalu aamma umiatsiaararsortut arlaqarput Gummibådillu. Taamaattumik sillimaniarneq annertuvoq, qujanartumik. Ukua tuukkannanniuttut ullormut piareersarlutik perujornikuupput takusinnaasakka malillugit, varmecrememik kissattaammik tanillutillu. Iluarisaminnillu nerillutik. Unamminissaminnut piareersarlutik. Ullumi oqaloqatigilaarpara Aminnguaq Mathiussen Nuumminngaanniit, ukiut arlaqanngitsoq qaangiupput aallartimmat. Piareersarnikuuvoq taanna ukioq kaajallallugu. Sungiusarnikuuvoq. Tuukkannanniuttuni peqataanissaminnut aamma qinnuteqarnikuuvoq. Tassa ukua ujukkup nuua qaangereerpaat. Tassa YouTubekkut uagut maanngaanniit malinnaasarpugut, tassa umiatsiamiit nunamiillu ungasiartumiit assiliisut. Taakkua malinnaaffigigatsigit YouTube malinnaaffigisarparput, taamaammat ilaatigut nassuiaanerput kingulliulaartarpoq. Pissanganassaaq qanoq aallarluartoqarnersoq, aajuna takusinnaavara Ida Nielsen. Suu, Ida pisarnermisoq siuttuuvoq. Eqqannguani Tununnguaniippoq. Startnormua seqernup-una nuigaatigut taamaalluni takujuminaatsilaarpara. Sikkerninnguaq Kortsenip Ilulissaninngaanniit. Sikkerninnguaq Kortsen aamma sukalasuujuvoq. Siorna aamma takuarput. Iligikkaarluta parrukkatta, eqqartullattaarlutigulu, nuannaralutigulu, sukataallarqinnera. Qularnanngitsumik massakkut soorluuna aamma siuttunut ilaassasoq. Sukataarluartorujuuvormi. Suu. Tassa taakkua immikkut qinnuteqartuupput. Aajuku. Uani Aka Nielsen Qaqortuminngaanniit, taavalu Adina Jakobsen aamma Qaqortuminngaanniit. Sanileriiginnarlutik parrupput. Soorluuna tunuatunginnguani Maren Jensen Ilulissaninngaanniit. Qujanartumik Marenikkut tassa ippassaq tikinnikuupput. Taamaalilluni unammersuarneq angumeralugu takisuumut parruteqataapput. Tassa aallakaatitsinngitsoq, aatsaannguaq kingulliit tikittut ilaa tikipput. Tassa taakkua ullorpaaluit Nuummi kanngisimariarlutik kiisami Qanittunnguami tamaanga Qaqortumut unammersuarfitsinnut tikipput. Takorniutipallalaarpugut imaallaat. Taamaappoq. Tassa una Aajukua siulersortaasut taagorsinnaavakka Ida Nielsenip massakkullu eqqannguani Aminnguaq Mathiussenip Ivinnguaq Aani Sikkerninnguarlu taakkua imminnut qanittuararsuullutik sisamat siulliit aallarluartut. Tassa taakkua ilimagisakka ullormut taakkua en, to, tre, fire inississasut. Atagu paasinarsissaaq imaassinnaavoq naatsumut parrunnitsitut kitigaassaartoqartoq. Nalunartuaannarpoq, neriuppunga taamaattorli kitigaassaartoqassanngitsoq. Aajuna Mona Jensenip Sisimiuninngaanniit. Tikittooqqammisut. Ja, suu. Tassa qujanartumik angajoqqaavi tikipput Ritakkut Jørnilu. Aamma taakkua ukiut kingulliit marluk Ilulissani qaannat unammersuarnerat ukiuni kingullerni ingerlanneqarmata ullaarnganiit tassa qasujaallutik qiimmassaallutik. Najuuttuupput, nuanneqisumik aamma misigisaqarfigivagut aamma soorunami Iluliarmiut allat ikiuuttut. Qiimmassallaqqissuugami Rita quttasortartuulluni nippaarilluni aliikkusersuisarlunilu taamaammat inuttaata oqarneratut nipigooq tikippoq. Suu. Aamma qiimmassaasoqarnissaa aamma Qaqortormiut qiimmassallattaapput aamma. Nuanneqaaq. Qularnanngitsumik aamma inuit immaqa nerereerlutik isiginnaariartussanngussapput, tassami ukua massakkut arnat 20-niit 34 ukiullit tuukkannanniuttut massakkut isiginnaarpagut, taakku pereerpata aamma angutit 20-niit 34 ukiullit tuukkannanniuttut aamma pissanganartorujussuit malinnaaffigisussaavagut. Qularnanngitsumik aamma Qaqortormiut maaniittullu qiimmassaanissaat unammisunit nuannaarutigineqassaqaaq. Taamaavippoq aamma qilanaarnartuaannarami takisuumut parrunneq. Ilaatigut pikkoriffigineqarnerusarami naatsumut parrunnerminngaanniit. Imaassinnaavoq taktikkertoqarsimasoq. Uani takusinnaavarput Ivinnguaq Aani Andersen Olsen. Nuumminngaanniit. Ivinnguaq Aani Danmarkimi ukiinikuuvoq efterskolerluni. Juuni naasoq aatsaat nunatsinnut angerlarnikuuvoq. Taamaalilluni tikikkami taamaallaat kinngusaqattaarnikuuvoq. Parrunnikuunngilaq. Sungiusarnikuunngilaq Danmarkimi qajartorluniluunniit. Taamaattorli siuttunut akuuvoq suli. Tassa apersutsiarakku oqamisaarpoq efterskolerlunigooq nerilluarnarnermut aamma. Paasinarpoq aamma tassami. Suu. Avatangiisit allarujussuuvoq efterskolernermi. Taamaattumik qujanavippoq aamma ukioq manna imaluunniit aasaq manna QU 2024 peqataasinnaammat. Massakkut takusinnaasatsinni siuttut pingasut. Taavalu imminnut ungasillilaarlutik ilai nunap sineraat ilai avaqqutilaartut takusinnaavagut. Avissaartuullutik. Takisuumut parrunnitsinni avissaartuuttarpugut assut taanna aamma. Ilai eqqissiivillutik qaannamik unammersuaqataasarput. Soorlu uani aamma Qaqortormiut ilai taamaattartut. Aamma illoqarfik allaminngaanniit aamma taamatut eqqissiivillutik paarujoortarput. Taamaattorli tamatta nuannaralutigu aallukkatsigu taanna uummateqarfigisarput. Ida Nielsen Nuumminngaanniit siuttuugallartoq. takusinnaavarput. Pissanganarpoq kina tunuaniinnersoq, ivinnguaq aani imaluunniit aminnguaq Sikkerninnguarluunniit. Avissaartuutingaatsiarput umiatsiaaqqat takusinnaasagut malillugit. Imminnut avissaartuupput aamma. Ullumiuna aamma kisitsisimasut tuukkannanniuttuni arnani inersimasuni. Oqaloqatigilaarakkit assigiinngitsut. Oqarput pissangagalugu allunariaqattaarnermi soorlu. Nalunngilara ivinnguaani allunariaqattaallaqqissuusoq. Taavalu aamma Iita allunariaqattaallaqqissuunani. Aminnguaq taanna soorluuna pointit angugunigit killerititaasut allunariaqattaarnermi, taanna angugaluaruniulluunniit nammineq suli siuttuussalluni. Kisitsisimapput pointinik katersillutik. Taamaammat suli nikeriarsinnaanerat imaassinnaavoq takutitsilluartut nikitsitsisinnaapput assersuutigalugu massakkut parrunnerminni. Assersuutigeriarutsigu aminnguaq massakkut siuttuugallarpoq pointimikkut. Ivinnguaq aani to-nngorluni, Iitalu tre-nngorallarluni. Assersuutigalugu kitigaassaartoqassagaluarpat imaluunniit arlaatigut perlasillutik pisoqassagaluarpat pointit nikissinnaaneri, pointit nikissinnaaneri pissanganaqutaassapput. Takusinnaasarput malillugu aminnguaq siuarsimavoq. Imaassinnaavoq tassa taanna taktikkertoq. Ukiut siuliini Iita kalitsittarnikuuvoq. Uani aamma takusinnaavarput. Sikkerninnguaq kortini pingajuattut inissisimasoq. Tassa taanna pissanganitsitsisarpoq. Takisumut parrunnitsinni ilai ippigisaqalaalertarput. Ulluni siuliini unamminitsinni nukippassuit atortaratsigit. Imaassinnaavoq Iitap nukini sipaaqqaarai kalitsilluni. Taanna sungiusimavaa ukiut siuliini misilittagaqarfigileramiuk. Uani takusinnaavarput Ivinnguaq aani. Sisamaattunut soorlu inissisimasoq. Uku siualaarsimagamik tulleriit pingasut. Tuukkannanniuttut marloriartussaapput. Tassa naatsumik parruffigisartik ingerlaarfigisussaavaat. Aa, kittoraatilaarsimapput Ivinnguaq aani. Kittoraatilaarsimavoq ilamininngaanniit. Soorluuna qalilliartoqqilaarai. Sikkerninnguaq uani qularnanngilaq. Qularnanngilaq sukataallaqqissuugami ukua siuttuusartut ulluni siuliini qimannaveersaassagai. Ippassaq oqarneratut nammineerluni peqqiilliulaarami. Neriuppunga massakkut qaangersimassagaa. Uani tusaasinnaasarput malillugu Erina Arctica pajuttaa taanna soorluuna avalakkiartulersoq nippakkami. Sukkaannaq tikippoq. Tulakkami usingiaramik. Suu. Qangaammallu aallalereerpoq. Anoraarukkiartortuusivoq. Kissappoq. Ila, suu. Seqineq assorujussuaq kissappoq. Malunnarpoq. Illit seqinnerfigitipput uangaanngitsoq. Aap. Palersimasorujussuulluta assut. Ilami ulloq naavillugu silamiittaratta. Ullumi qajartorluta tikikkatta, unammereerluta tikikkatta. Aperitippunga: Sumununa sammivit? Paatsuuleraluarpara sunaaffa palersimangaarama. Qanorlimi. Aajukua siulliit sisamat tassa Aminnguaq, Iita, Sikkerninnguaq, sisamaattut inissisimalluni Ivinnguaq Aani. Aappassaa kaajallattussaagamik pissanganarpoq qanoq nikeriarsinnaanerat. Tassa massakkut meeqqat una uiarfiat killippaat ilaa. Suu. Meeqqat uiarfiat. Starkip ataatungaanut killipput. Puttaqut. Arnanut nalaatsumut parruffik. Taanna. Naa. Tassa seqernup tungaanut assiliiviit taarnerulertarami aamma seqernup inissisimaffia una meeqqanuna. Ja, kaajallaffigisaa qaangeraat ilaa. Tagu, ja, qaangereerpaat sammiviaana. Uiarupput taakku. Ja, aajuku. Ja, 15 minutsit atoreerlugu uiarupput ukua siulliit. Aajuna Aminnguaq suli siuttuulaarluni tunuani Ida Nielsen Sikkerninnguaq qanormaa. Kortsen ilaa. Qanormaa. Sikkerninnguaq Kortsen. Tassa uku siulliit pingasut imminut qanittuararsuupput. Ivinnguaq Aani A. Olsen uialerpoq. Pissanganarpoq aamma Ivinnguup nukini sipaarnerai. Ilaa. Ja. Tassa taamaappoq. Aalaterivagut. Suu. Ullumi takisuumoornitsinni ataatsikkut aallaratta 15-ini qummut ilaa utoqqasaat taavalu aamma angutit. Siuttuullunga ingerlaarujoorninni arnani inuusuttunnguaq ataaseq. Annilaangagilaarsimavaa una. Nassuiaappara annilaangassanngitsoq taavalu aamma nakkutigineqarmata. Suu imaattoq ataaseq qanittuararsuullugu imaat saneqqukkamiuk. Taavalu aamma saneqquttut taanna soorlu taamaattussaaneq maanngaanniit isigalugu. Pikkunarpoq. Juaannamuna kakkua ilaa dommeri oqarfigerpallakkai avalaatsinngikkuni. Suu. Puttasumiikkamik nunamullu imaattoratik. Suu. Qanippallaaratik. Ullumikkut assut angallatit Qaqortumut tikeqattaarput. Pajuttaatit, taakat, umiatsiaqqat. Sinersortaat. Tassa taanna ippassaanik, ippassarli nalunaarutigivaat uagutsinnut ilisimatitsissutigalugu ullumikkut assut. Qaqortup talittarfia imaat ulapiffiussasoq. Massakkut takusinnaasarput uiarupput. Uiaruttut. Kingulliit parruttut. Neriuppunga unittoqassanngitsoq imaat. Qatsoraluttuinnaavippoq. Kiakkunartorujorujussuuvoq paartuulluni. Tassa aqqutaani aamma imertitsisoqarsinnaavoq. Imertitsisoqarpoq, naatsumut parruffitta uiaruffiani Gummiborg Saftinillu imermillu imertitsisarput. Piareersimasuuteqarluni kaajalluufiup nalaani imerneqarnissaa siunnersuutigineqarpoq. Aalajangernikuuarput una uiaruffik aallarfimmiittoq tikiffimmiittoq. Erfalasuaraq Gummiborg tassunga. Gummiborg tassunga ilineqassasoq imertitsisoqarlunilu. Taava aamma unammisartut nammineerlutik aamma imissaminnik nassartarput imaluunniit energidrinkissaminnik allatulluunniit saftissaminnik. Massakkut takusinnaasarput Aminnguaq siuaqqavoq. Aminnguaq siuaqqavoq. Soorlu uku ukua Mona Jensen Sisimiuninngaanniit. Ida. Ida suli kalitserujoorpoq. Ja. Imaassinnaavoq nukini sipaarai, taanna qularinngivippara. Apuutileraangami aamma sukkatsittarami Ida. Nukini sipaarsimassavai. Tassa Aminnguup tunuaniippoq Ida suli. Aamma Sikkerninnguaq. Korsi. Sikkerninnguaq kortinni qinnuteqarpoq ukioq manna. Arnanut inersimasunut tuukkannanniuttunut. Maarah Jensen Ilulissaninngaanniit Qaqortumi qajaqarpoq, teqqiaqarlunilu. Taava tunuatungannguaniippoq Athena Jakobsen Qaqortuminngaanniit Qernertumi qajalik. Taakkua aallaramilli ingerlaaqatigiittut suli imminnut qanittunnguullutik parrupput. Uiloq Olsen Qaqortuminngaanniit aamma eqqannguani malinnaarujoorpoq. Taakkua eqqissiivillutik paartartorisarpagut. Soorunalimi aamma sukkatsittarlutik pisarput. Ukua parruttut siulliit. Sunaana killikkaat? Utimut, Starki immaqa qaangiummata. Starki. Tungaanut. Aajuna gummibådimi aamma. Imaassinnaavoq nissuminik qilusoorsimasoq. Qilusoortoqaraangat gummibådi aggersarneqartarpoq taavalu. Qilusoornera unitsinniarlugu. Takusinnaavara qilusoorsimalluni aaqqinniarsarigaa. Pikkunassuup aamma taamatut. Ilumut, misigikkajattuunngilara uanga qilusoortarneq. Eqaannermut qaannaminut innaamiataalaaginnarluni. Aallaqqinnissani piareersarpasippaa. Qilusoorunnaariarami ingerlaqqippoq qujanartumik. Normua. Athena Jakobsen Qaqortuminngaanniit. Tassa ajorani ingerlaqqippoq qujanartumik. Suu. Aajukua piareersarput. Kaajallaffimmi, uiaruffimmi imertitsisussatut ikiutaasut. Vivi Kleist Qaqortuminngaanniit aamma Hans Erik Lehmann Nuumminngaanniit. Sukkaruusaqaat. Ilumut. Ilaa. Minutsit aallartikkakku massakkumut 22 minutsit ingerlareerpoq. Ungasinngitsukkut nuissapput. Pissanganarpoq una sinersortaataasassuaq pajuttaat. Akornutaajunnaarluni. Tulliulluni Ida Nielsen Nuuk. Pingajuulluni. Aajuna takusinnaalerparput. Malittai aamma Ivinnguaq Ane A. Olsen sisamaarpaluppoq, sinneri malinnaapput. Nuanneq taamatut arnanut inersimasunut tuukkannanniuttunut qinnuteqarsinnaalluni. Unammillersinnaalluni aamma ajugaarusunnermik peqarluni. Uku tamarmik sisamaallutik siuttuusut tamarmik qinnuteqarnikuupput tuukkannanniuttunut. Ivinnguaq Aani Sikkerninnguarlu suli ukiukitsunnguupput. Suli 20-liineqanngillat taamaammat Iitakkut Aminnguarlu 35 sinnerlugit ukioqarput. Taamaammat tamarmik qinnuteqarlutik unammipput imminnut. Aamma imminut nalilernartarami sumununa killittunga, qanoruna pisinnaasakka, piginnaasakka annertutigisut unamminermi. Taanna ajugaarusussuseqarluni unammisartuulluni pissanganartuaannarpoq. Unammersuarnissaq qilanaarnartuaannarlunilu. Ippassaq Ivinnguaq Aani oqaluunnikuuara tassa massakkut periarfissaanngorpoq sukataarfissaq. Takutitsiffissanngorpoq, piffissanngorpoq sukataarnissaq. Pisinnaasat takutikkumaarpat. Sungiusarneqanngikkaluarlutit iluamik unammersuaqataavutit. Tassa aaqqissuisuniit oqaatigineqarami ukua tuukkannanniuttut siulianiittut ukua angutit 35-949 ukiullit tassani unissimasut arlaqarsimasut. Imatut paasinnguatsiarpara unissimanngitsut ukua ilai. Ukua angutit tuukkannanniut aallalerpata aallaqatigissagaat. Suu. Tassa paasiumaarpagut kikkut. Tassa 35-949 ukiulinni peqataassanersut. Taamaavippoq. Eqqoriaanera malillugu Vilhelm Egede ilaassaaq, Jakob Peter Enoksen ilaassaaq. Eqqoriaaginnarpunga aamma Knud Mathiassen ilaassasoq, Pavia Tobiassen ilaassasoq. Soorluuna aamma ilai. Pissanganarpoq paasinissaa taakkua. Ujukkup Noah isigeqqissaarparput. Massakkumut parruttut umiatsiaat siulersortaasoq 26 minutsit ingerlaareerput. Nuiliivipput. Imaat, minutsikka eqqarsaatigalugit taamaammat paasinialaarnikuuara allattuisumut qanoq minutseqarnerlunga ullumi. Taamaammat arnat inersimasut aallarmata minutsit aallartippara. Tassami. Minutsilersuut. Illit unammisuni 35-949 ukiulinni pissartaagavit. Aap. Ullumikkut pissartanngortumik sanileqarpunga. Isamaattunngooq ingerlaartuivinnguaq Anja Olsen Nukissiorfiit nallerpaa. Siulliit ukkuuna. Ukkunuatigut nuingialersimarpasipput. Nuatigut nuiliipput. Imaattoq. Pissanganarpoq Aminnguaq suli siuttuunersoq. Ilaa. Ukiorpaaluit qaannami unammisartuuninni, Siuttuusoq. Paasitinneqarpunga startnummer 77-imik normoqartoq Aminnguaq Mathiussen. Malitsigalugu Ida Nielsen, startnummer 80. Malitsigalugulu pingasuusoq, startnummer 81, Sikkerninnguaq Kortsen. Imminut qanittuararpasipput. Naa, tassa, ja. Tassa taanna ilimagisara Sikkerninnguaq sukataassasoq takisuumut parrunnerminni. Aamma massakkut takutippaa qanoq sukataallaqqittiginini. Unaana aamma eqqaaniarlugu ukiorpaaluit qaannami unammigaangama Sakima Paatai Piitap atortarakkit. Taamaalilluta ullumi ataatsikkut aallarnitsinni. Soorunalimi ataqqillugu aperinngilara paatitit atorsinnaavakka. Ernerma Paatai atorpakka. Aap. Aamma iluarivippakka taakkua paatit. Qujanartumik assigiingajalluinnaramik. Sungiusimasagut tassa atorusuttarpagut. Aap. Allanik atorusunneq ajorpunga. Misiliisaraluarpunga kisianni iluarineq ajorakkit. Tassa Sakima Paatai iluarersuartarpakka. Piita Paatai. Ukua sukkalluinnarlutik soorlu ukua naligiittorujussuit. Iita kingullinngorsimarpasippoq. Sikkerninnguaq tuutut inissisimalluni. Inissisimagallarluni. Qularnanngitsumik aamma Aminnguaq tuukkannaqqikkusussaaq. Uiarfissaq siulleq. Uiarfigilerpaat. Qasujaanneq. Aminnguaq Mathiussen. Qasujaanneq. Tulliulluni Ida Nielsen, pingajuulluni Sikkerninnguaq Kortsen. Naa, massakkut Aminnguaq. Uani takussavagut qanoq kaajallattarnersut imaluunniit uiarutillaqqitsiginersut. Uiartut siulleq Aminnguaq Mathiussen. Uiartut tullia Sikkerninnguaq Kortsen. Ujaattu pingajuat Ida Nielsen. Tassa immitsinnut, aap, imminnut aporaattussaanngillat. Aap. Imminnut akornusersuuttussaanngillat. Siulliusup imaluunniit kingulliulaartup tullini siulini aportussaanngilaa. Akornusersuuttussaanngillat taavalu siulliusoq ataqqineqartussaalluni. Taanna qujanartumik unammisartuusut paasinikuuaat. Nuannerpallaaqaaq, takutitsilluarpoq aamma Sikkerninnguaq. Olsen maniitseqarpoq ungasilaarlugu. Aka Nielsen, startnummer 72. Soorluuna tallimaattut inissisimasoq Aka Nielsen sangoruttoq saamimmuunnaavik paartarami. Uani massakkut uiaruppoq Ivinnguaq Aani A. Olsen Nuumminngaanniit. Aka Nielsenip 17-inik ukioqarpoq Ivinnguaq Aani. Malitsigaa Mona Jensen, Sisimiut. Uiaruppoq Ivinnguaq Aani. Tunuatungaani Aka Nielsen Qaqortuminngaanniit. Naakkiarneqqortusaakkatta Aka naakkiarneqqortusaammata Aka pissartaraat. Aka Nielsen Qaqortumiit. Uggornassaaq Akaalluni saamimmut sangorulluni parruteqataanera aamma taanna unamminarpoq, unamminartarpoq. Uggornartarpoq. Pingaaruteqarnermut sangorunnani massakkullu ingerlaarneq. Uiarfissaq uiarfigilerpaa, uiarfigiinnarpoq startnummer Uku siulliit. Aka Nielsen Qaqortoq. Uku siulliit iminngillat. Uiaruttut sisamat. Aka imerpoq. Mona Jensen. Imerusussimagami. Startnummer 74. Sisimiut. Mona siorna arnanut inersimasunut anngunnikuuvoq. Taamaalilluni ukiup aappassaarpaa. Taamatut eqqaamaniarpara. Ukiup aappassaarluni. Maren Jensen, Ilulissat. Uiloq Olsen, Qaqortoq. Mona Jensenip uiaruffimmut atorpai 32 minutsit. Tallimaattut inissisimalluni. Angajua aajinnga Maren Jensenip. Ukua siulliit imminnut qanittuararsuullutik unammigamik qularnanngitsumik taakunga uiaruffimmut naatsumut parruffitta uiaruffianut naaralaartitsivimmut Inussummut tungaanut kina sulisiuttoorusussanersoq. Tassa taanna sukataarluni Aminnguaq takutitserusuppoq ukioq manna. Aamma takuarput. Nuannersorujorujussuarmik takutitsisaqattaarpoq kusanartumik. Inuttaata oqarneratut akilerpoq ukiup naallugu sungiusarnini. Qanilliartorput. Siulliulluni. Maren Jensen, Ilulissat. Malitsigalugu. Soorluuna. Uiloq Olsen, Qaqortoq. Uiloq. Tassa Atina kingualaarsimavoq, kinguangaatsiarsimavoq. Ungasinngikkaluaramigit niumini qilusooqattaarami. Kaajallagutereerluni aat ingerlaqqilerpoq startnummer 74, Mona Jensen, Sisimiut. Aap. Ukua qanormaa Maren Jensenikkut Uiloq Olsenilu imminnut qanittunnguullutik uiarupput. Qiimmassaasoqarnera assut nuannerpoq. Start nummer 71, start nummer 70. Ujukkut Noah qaangerpaat ilummut kaajallalluarlutik. Ujukkut Noahni taakani biileqarpoq inoqarlunilu qiimmassaasunik taavalu aamma nukissiorfiup nalaani. Biilit malinnaarujoortarput. Start nummer 71, Athena Jakobsen, tamarmik Qaqortumut. Takusinnaasagut naapertorlugu suli Aminnguaq siuttuuvoq Sikkerninnguaq tulliulluni. Iitalli soorluuna. Iitalli. Kaajallaguttussat kingulliit, kaajallalluarpata pingajuulluni. Uterlutik uani apuutiinnartussaapput tamaanga. Sikkerninnguup Aminnguaq anguliivillugu sukataarsuataarpoq. Takussavarput qanoq uternerminni uiarutereerlutik uternerminni kina nukittunerunersoq, qasujaannerunersoq. Tamarmik nukittupput qasujaallutillu. Aap, ilisimatinneqarpunga Mona siorna qinnuteqarnikuusoq arnanut inersimasunut ukioq manna TV-liisoq. Tassa Mona Jensen aamma Maren Jensen qatanngutigiipput. Ilaa. Ja, tassa Maren Jensen 94-ernisaavoq, Mona Jensen 2004-ernisaalluni. Suu. Alutornagit qatanngutigiit. Suu. Imminnut unammisut. Louisartaat ilaanngilaq. Ukioq manna. Start nummer 70, kaajalluupput. Anillilluinnarpoq. Naja Jakobsen. Uialiivippoq Qaqortumeersoq. Tassaasoq 2004-ernisaq. Manisungaannarlugu kaajalluupput aamma uiakkiartorpoq, Athena Jakobsen, Qaqortoq. Ukua 37 minutsit atoreerpaat uiarullutik kingulliit parruttut. Ja, Athena aamma tassa aqqutaani unnutooraluarpoq ilaa kisianni. Suu. Ingerlaqqippoq qujanartumik. Qilusoorami nissuminik. Ajukua pissanganartut siulliit. Aminnguaq siulliulaarpoq, tunuaniippoq Sikkerninnguaq Kortsen, pingajoralugu maanna kingulliulluni Ida Nielsen. Ja. Sikkerninnguup angujartuaarusaarpaa Aminnguaq. Athena Jakobsen. Pissanganarpoq. Nukitigut qanoq imminnut nikingatiginerat. Parrunnerminni. Ukiut siuliini allaanerusarpoq Aminnguaq paartariaasia. Ukiut ingerlanerani oqaluttuuttarparput. Paatse qanoq ittoq atorunigit, qanoq issiaguni, qaannamini qanoq issiaguni, siualaarluni, piguni, misilittalaassagaa sungiusarlugulu. Unnersiorpoq. Oqaluttuarisartakkagut taakkua iluatsissimallugit. Arnat tamakkerlutik tikereerpata aallartinneqassapput angutit taakkualu takinerusumik. Tassa Sikkerninnguaq Kortsen 2006-ernisaavoq, Ivinnguaq Aani A. Olsenilu 2007-ernisaalluni. Aamma immikkut taakkua qinnuteqarsimasut imminut angajullerujussuarni peqataagamik, Ivinnguamut pingaartumik nuannersimassooq peqatipajaaminik, unammeqateqarluni. Tassa nalunngikkaluarpara Ivinnguaq sungiusarpallaarsimanngikkaluartoq kisianni aamma isumaqarsimassaqaaq. Pingaartumik aamma Sikkerninnguaq Kortsen maannamut sukataartupilussuugami. Suu. Qilanaarisorujussuuaa aammalu pissangagalugu. pissangagalugu paasigamiuk Sikkerninnguaq Gårdsenip namminermisuut aamma qinnuteqarsimasoq. Uani takuarput naatsumut parrukkatta Sikkerninnguaq ajoraluartumik kitigaassaarlunilu aamma kinngusoornikuuvoq. Taamaakkaluartoq uniinnarnani ingerlaqqikkami taamaammat siuttunut akuunngilaq. Massakkulli ilimagilluinnarakku pissangagalugulu Sikkerninnguup sukataalladdinnini takutissagaa. Massakkut takuarput uku siuttuusartut ullut siuliini. Angumaannaavippai. Qujanartumik peqqissisimavoq, ippassaq peqqippallaannginnami. Isiginnaartut isiginnaalerlaallu ilisimatissavagut tassa massakkut pissanganarluinnartumik uku unammisut malinnaaffigaagut. Tuukkannanniuttuupput 20-34 ukiullit, aappassaa kaajallareerput. Utoqqatserpunga. Kaajallareerput massakkut tassa naggataartussanngulissuaa uku siulliit. Pissanganassapput uku siulliit pingasut imminnut naligiikkamik. Imaassinnaavoq Ida Nielsenip pingajuat inissisimagaluarluni nukini sipaarnerpai. Taavalu aamma Aminnguaq Sikkerninnguarlu imminut qanittuararsuugami pissanganassapput qanoq inisseriasaassanersut. Aminnguaq aamma qajarpuulortartuuvoq. Ullormut sapaatip akunnerani arlaleriarluni sungiusartarpoq aamma maanga aallaliivikkatta halvmaratoni arpappaa. Ullormut sapaatip akunnerani ullormut ilaanni immaqa 2 timer missaa sungiusarsinnaasarpoq. Tassa taanna takuaa qanoq pingaaruteqartigisoq sungiusarluariarami takutitsilluarpoq. Angorusutani anguaa. Tuukkannalluni. Tuukkannakkusukkami assut nammineerluni. Aamma siornamut naleqqiullugu massakkut siuariangaatsiarsimavoq Aminnguaq. Siorna nalunngilara sukataartorujussuusoq aamma illermi pulaartugami oqamisaarpoq, tamatumuuna nukiit allat atornerullugit sungiusarsimalluni taamaammat imminut naammagisimaarluni, taamatut imminut oqaluttuarivoq. Taamaavippoq. Malinnaaffigalugu nuannersorujussuuvoq. Ukiup ingerlanerani takullattaarlugu sungiusarnera. Pimoorullugu ingerlakkaa. Tassa pisarnini malillugu aajuna Ida kittoraatsilaaraluarami malinneqqippoq. Nukini sipaarlugit aajuna kalitserujoorpoq Sikkerninnguamut. Ilulissarmiut pissangallutik malinnaasimassapput. Sikkerninnguaq Gårdsen nukarlersut tullerivaat. Qanoq nuanneq. Uani aatsaaginnaq Sikkerninnguup paatinequllalaarpai tassa apungajaavittooramiuk Aminnguaq. Taamaalilluni tassa soorluuna qaangeraa aarimmi. Tassa taanna ilimagisara aamma Ida sukkatsikkaluttuinnaavittarpoq apuutileraangatta. Tassa takusinnaavarput. Ja, suu. Siorna taamaappoq. Ja. Taamaavippoq. Siornaak assut iluliaqarami Ilulissani unammigatta. Uangalu sungiusimallugu Ilulissani najugaqarninni, iluliaaqqat akulloqquallugit ingerlasarnikuulluta. Oqarpunga, iluliaqarallartillugu angutinnanga Idamik pissartanngorpunga. Idap sungiusimanngivikkamiuk Ilulissat akornatigut paarluni. Uangali sungiusimalluariarakku taanna iluatsillugu tassa Idaminngaanniit siulliullunga apuunnikuuvunga. Uani Idap ilisarnaatigisaramiuk kalitseriarluni nukini sipaariarlugit taava naggataatigut tassa qaangeeriarluni. Taanna oqaatigisaqattaarpaa siornaak siornalu misilittaasimalluni qanoq innersoq. Uani takusinnaasarput naapertorlugu sisamaattut inissisimasoq Ivinnguaq Aani A. Olsen. Miniittoq Aka Nielsenip soorluuna qanilleriarsimagaa. Suu. Massakkumut ingerlaareerput 44 minutsi. Pissanganarpoq 1 time 2 minutsilu angussaneraat imaluunniit angussannginneraat. Iita malunnarpoq paarnera sukkatsilaarsimasoq. Suu. Angummannerulersimavoq. Iitamut aamma oqarfigigaanga maqaasillunga unammigaangatta uanga siuttuusartunga nammineq tununniit, nammineq tunoralaannguaniittarluni. Holditunngooq Teamsitut ingerlanerput maqaasilaaraa. Taamaassormi. Tassa siorna illit 20.34 ilaagavit. Aarit. Massakkut nikeriaqqipput ilimagisakka naapertorlugit tassa. Sikkerninnguakkut Iitalu sukkatsipput aminnguaq kingullinngulaarluni. Pissanganarpoq utimut uani uiaruffimmi aamma apeqqutaasarnermut qanoq uiallaqqitsigineq. Paati qanoq inissisimaneri, paati ilaasa tallilaartittarpaat. Taavalu qajaq nammineq aamma sangutinni. Aqunnissaa taanna. Pingaaruteqarami. Imaassinnaavoq aminnguup taanna amigaatigilaaraa. Uiarummata takunngikkaluarpara. Iitap taanna eqqartornikuuaa siorna siornaallu. Apersornikuuaanga qanoq iliortarnersugut. Taavalu aamma nammineq sungiusassallugu. Uiarukkaangatta avungaraallak ilaanni paartoortarnini taanna malugisimallugu. Takusinnaasarput malillugu Iita sukkatsippoq paarnini akulikitsunnguamik paalerluni. Sikkerninnguarlu kittoraatilaarluni. Kingumut qivialaartarpoq. Suu. Sikkerninnguaq. Neriuppunga kitigaassaartuussanngitsoq. Uani takuarput siuttuujuarsinnartoq massakkut pingajuattut inissittoq. Tassa taanna ilimagivara ukua nukitit sipaariarlugit. Nukitit sipaariarlugit naggataatigut tassa sukkatsittarnerat Iita taanna ilisarnaatigisarpaa. Sikkerninnguup assorsuaq tunuatungaaniit malilluataavippaa. Inissisimanertik taannaatiinnassagunikku qularinngivippara aamma Sikkerninnguup tamanna nuannaarutigilluassagaa. Ilaana. Takutitsilluarusuttarpoq sukataallaqqissuugami massakkut siuttuusartunut akuuvoq. Qularinngilara aamma puigunaatsissagaa oqaluttuassartaalu pissanganarpoq tusarnissai. Suu, kittoraatilaarsimapput. Suu. Aminnguaq kingullinngorluni, kingullinngulaarluni. Nunamut qannerulersimavoq ila. Immap sarfarnera aamma apeqqutaasarami soorlu massakkut tinikkiartorpoq. Taavalu iloqqasittumiilluta Qaqortumi. Taanna apeqqutaasarpoq. Qaannami aqutsillaqqinneq imaluunniit paallaqqinneq. Nukiit sipaarsimavai Iitap taanna ilimagisattuut. Akulikitsuararsuarmik paalissaaq qanilliartornitsinni, qanilliartornerminni, apuukkiartornerminni. Soorluuna aamma Sikkerninnguup qanilliartoqqilaaraa. Taanna aamma eqqaalaarnikuuaa Ivinnguaq Aanip Sikkerninnguaq siorna iligiikkaarluta parrukkatta angutingajannini pissangagalugu ukioq manna qanoq inissisimassalerlutik. Soorluuna qanilliartoqqikkaa. Ukua kingulliit parruttut Muunalu, Maarannilu, Uilorlu. Soorluuna aamma nikissimasut. Uilup Maarannik katassimavaa. Uani uiaruffimmi Maren Jensenip siulliulaarami Uiluminngaanniit. Uilup katassimavaa. Sukataartupilussuuvoq paarluataavilluni Sikkerninnguaq. Taannaalluni nuannerunartorujorujussuulluni. Killiffini ilaa. Killiffini aallaavigalugu suu nuannaarutigissavaa assut. Imaluunniit paasiniaaneq. Angutit tamakkerlutik peqataaniarunik. Imaluunniit peqataanngitsortaqarniarunik, peqataanianngitsut nalunaalaarpit? Uani assorujussuaq imminnut nukittoraapput. Pissanganarpoq Aminnguaq qanoq inissisimassanersoq ukua Iitakkut Sikkerninnguarlu imminnut siuleriiginnaramik. Peqataanianngitsunik holdlederit nalunaaruteqarsinnaasuuppata imaluunniit nunaqqatai unammisartut namminneq nalunaarnianngitsunik utaqqinnginnerussavagut aallarnissamut. Uani aamma ullumi imminnut qiimmassaqatigiittut takuakka Ikanitormeeqarfimmi puttasuni qitillutillu napasaarlutillu Facebookimut ikkunneqarsimasut assorujussuaq nuannerput. Aa. Ippassarmaa aamma tassa unnuttormi tassami. Qitillutik aallartimmata uagut akiani aamma talinnga qulaallugit. Aa. Ilassivugut immitsinnut nuanneq. Suu. Aamma tiimerpaalussuit takananiilluni puttasumi ammaannartumi anoraa sammillugu allaassagami qujanaqaarmi atallaaqarmata. Taamaavippoq. Iluarpallaaqaaq taakku atallaat atorlugit. Aammaana ippassaani aperitittunga aalisariarnersunga maanga Qaqortumut atallaaqaannaavikkama. Sikkerninnguaq Kortsen. Umiatsiamiit assit. Paarnini allanngortinngivillugu parruttarpoq, sukataarnini taanna maliinnaavillugu. Paariasia aamma. Suu. Ilisarnarsivoq. Ilaa. Taama. Suu. Suu. Tassa eqqaamasakka naapertorlugit, tusarnikuusakka naapertorlugit, anaanaata qaanniunnikuuaa. Assa. Suu. Torrak. Akisuumik ateqarpoq arnaa. Taava anaanaata tassa qaanniunnikuuaa. Tassa Ilulissarmiut arlallit taamatut eqiigallutik angajoqqaat ilaa. Qaanniortarput. Aammami illoqarfinni allani taamaassimassaaq. Suu. Suliarujussuupput. Taamaavippoq. Unamminarlutillu assut aamma. Qaannioriaaseq taanna apeqqutaanermut ilusissaa. Ilusissaata isikkussaa. Taavalu aamma nyloni aminneq, issuneq atoraanni imaluunniit tingerlaatissiaq aamma taakku apeqqutaagami. Unammisut siuttuat startnummeqarsimavoq nummer 80. Qanitsigalugu. Ida Nielsen. Startnummer 81. Sikkerninnguaq Kortsen. Nummer 2-tut inissisimagallarpoq. Aa, uani takusinnaasarput filmiliut. Immaqaana umiatsiara aamma filmiliortuulaaraa, taamaalilluta Sikkerninnguaq Kortsen iluamik takusinnaanatigu. Aana. Aajuna siuttoq. Akulikitsumik paalersimavoq. Tikikkiartarnini malillugu. Pisarnini malillugu. Pissangalaarpunga uanga tassa. Ja. 1 time 2 minutsi uanga ingerlaarfigivara. Qaammanera aaqqilaarpara, ajunngilaq. Nå. Massakkumut 54 minutsit ingerlaareerput. Maannakkut qanittiartuaarsimassapput, ai, ima, umiatsiaat siuttuusoq. Maannakkut takuneqarsinnaanerpoq ujukkut Noah qanilliartoraa. Apuunniutissanersut imaluunniit qanoq pissanganartigissanersut nuinissaa pissanganaq. Aminnguaq nuna sinerlugu, sinikannerlugu ingerlavoq. Paarpoq. Iitakkut Sikkerninnguarlu ungasinnerumaarpaat, taamaammat pissanganarpoq ugguuna nuigunik qanoq nikingatigissaneri. Qanoq akuttutigissanersoq. Suu. Aamma malunnarami qaangerteriarami nunamut sinernerulersoq. Suu. Aminnguaq. Imaassinnaavoq, ja, Sarfaq. Qimaamilaarlugu sukkatsinnissanik immaqa anguniarpaa. Imaluunniit taktikkertoq, suu. Qiimmassaasoqarpoq. Ja. Ullumi aamma parrunnitsinni, uagut parrunnitsinni taanna tununniittoq qiviallattaasarpara taktikkernersoq imaluunniit arlaatigut. Paasitinneqarpugut oqaatsiukkut. Startnummer 80, Ida Nielsen, Nuummeersoq, Nukissiorfiit nalleraa, malitsigalugu startnummer 81, Sikkerninnguaq, Ilulissat. Tulleriiginnarlutik. Pingajuulluni startnummer 77, Aminnguaq Mathiussen, Nuuk. Pissanganaq kikkummita qanormita. Ujukkut Noahtigut nueriaruni apuunniuttussaarpasipput. Assorsuaq isiginnaartut qularnanngitsumik nippassapput erniinnaq. Oqaatsiukkut aamma paasitinneqarpugut massakkut uffaarit. Startnummer 77, Nukissiorfiit nalleraa, Aminnguaq Mathiussen, Nukissiorfiit qaangiussimassavaa. Innukkaluttuinnaavippoq takusinnaasarput naapertorlugu. Qaqortormiut, Qaqortumi maani isiginnaartut qiimmassaaniarlik. Suu, taava aamma. Biilit ikaniittut amerlatsikkaluttuinnaavipput. Siulersortaasoq nuereernikuuvoq. Unammisulli utaqqiinnarpagut nuinissaat. Startnummer 79, aamma startnummer. Massakkumut 57 minutsit 72. Ingerlaareerput. Tankersuit nallerpaluppaat. Tassa Aka Nielsen 72. Taavalu Ivinnguaq Ane A. Olsen 79. Taaneqaqqammerput. Startnummer 80, Ida Nielsen, Nuuk. Iitakkut. Malitsigiinnarlugulu nuivoq aamma. Sikkerninnguarlu. 81, Sikkerninnguaq Kortsen. Ungasinngillat. Nuannersorujorujussuarmik ullumikkut takutitsilluarpoq Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissaninngaanneersoq. Aminnguaq qaangerlugu. Tamanna inuttaanut isumaqartorujorujussuuvoq. Isumaqartorujussuussaaq. Taamaalilluni ukiumut, ukiup sinneranut sungiusarnissaminut qularinngilara taanna eqqaajuartassagaa. Sungiusaqqilluariaruni aamma ippassaq oqarfigaara ippassaanikkunniunngikkuni. Sungiusaqqikkuit qaangerumaarpatit. Ida Nielsen aamma Sikkerninnguaq Kortsen. Sikkerninnguaq. Tassa imaattoq aallaqqaaramik Aminnguaq siulliusinnarluni, Ida tunuaniissinnarluni Sikkerninnguarlu. Taamatut ingerlariarlutik tassa oqarnittut Ida Nielsenip kalitseruusaariarluni nukinnik kingulliai ukua. Uku arnat nuukkannanniuttut. Unammisuni pingasuusuni tassa siulliungaatsialerpoq. Suu, taamaappoq. Pisarnini malillugu Ida ingerlaarami nukini sipaarlugit. Pingajuulluni Aminnguaq Mathiussen, Nuuk. Apuulluinnalerput. Arnani inersimasuni tuukkannanniuttuni. Idamut aamma isumaqartorujussuussaaq naatsumut maqittarlugu takisuumut. Kuultinnakkami. Startnummer 80, apuulluinnalerpoq, tikiffimmut. 59 minutsit ingerlaarluni atorpai. Naa, tassa. Tassa qulakkeerpaat Tuukka. Talini qulerai. Tassa arnat 20-ni 34 minutsit. Ida Nielsen pissartanngorpoq. 81 Bjørningua Kortsen, inersimasunut qinnuteqarnikuulluni. Naa, nuan qiiammertuinnaavunga. Ida kingullermi. Nummer 2. Ilulissarmiut pilluaritsi toonngortoorpusi. Nuan isigalugu nuannerpallaaqaaq. Taamaalilluni pingajuattut tikilerpoq Aminnguaq. Nuannerpallaaqaaq Sikkerninnguup angusaa, aakanna nunaqqataasa pilluaqqusaqattaarpaat. Ja, Aminnguaq. Nummer 3-nngorpoq. Taamaalilluni Ilulissarmiut minutsilersornera uanga suli ingerlatillugu toortaqattaarpara. Uanninngaanniit siulliupput ukua minutsikinnerullutik. Maqaasisarput tassa taanna. Ida qiimmassaavoq. 59. 48 sekundit illuatorsimavai. Quttasertoq tassa Rita. Sikkerninnguaq. Nuannaarutigisarput. Nuannaarutigalutik tikimmat. Ikuna nuivoq. Ivinnguaq Aani A. Olsen sisamaattut inississalluni. Qanittunnguuaa Aka Nielsen Qaqortuminngaanniit tallimaattut inississalluni. Ida assut qiimavoq erinarsullattaarluni. Takisuumaarnermi 1:43 sekundit illuatorpai. Imminnut qanittuaraallutik. Apuukkami sekundialuinnarmik nikingallutik pissartanngukaarput. Maannakkullu tikisartorpoq nummer 4-nngussalluni Ivinnguaq Aani A. Olsen, Nuuk. Malitsigalugu aamma nuivoq maannakkut ujukkut nuuanakku qaangilersimallugu. Aka Nielsen, Qaqortoq. Ivinnguaq Aani A. Olsen aamma inersimasunut qinnuteqarluni unammivoq. Sisamaattut inississalluni Ivinnguaq Aani Johanip soorlu eqqaareeraa. Minutsitigut inissisimanitsinni uangalu Ivinnguaq Aanilu. Uanga 1 time 2 minutsit missaarpara ullumi. Taava massakkumut 1 minutsi. 1 time 3 minutserpaa. Taamaalilluta suli minutsitigut qanittuararsuulluta. Pissanganassapput aamma uku tulliuttut ilaa kikkut ilaassanersut. Suaarutigineqarpoq aatsaaginnaq holdlederiminnut unittut nalunaassasut. Holdlederit ingerlatitseqqissagamik dommereqarfimmut. Uani takusinnaasarput malillugu. Apuuppoq. Apuulluinnalerpoq. Apuuppoq. Anaanakasiaq. Anaanakasiaq. Ja. Nukarlersaat. Suu, nukarlersaavoq uani unammisuni. Ja. Tulliullunilu nukarlersaat tulliavoq Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissaniit. 1 time, 3 minutter, 38 sekundillu. Maannakkullu apuulluinnalerpoq Aka Nielsen, Qaqortoq. Aka Nielsen, Qaqortumeersoq. Nummer 5-inngussattuni Aka Nielsen, Qaqortoq. Aamma Aka Nielsen apuuppoq. Imminut attaveqatigilluartaramik Iminnguaq Aanikkut Aminnguarlu. Aka Pissanganarpoq ukiup tulliani Ivinnguaq Aani Aasiannut GU-riassagami. Taamaalilluni Sikkerninnguarlu nunaqqatigiilissapput. Neriuppunga aamma sungiusaqatigiinnerminni ikioqatigiilluarumaartut. Iluaqutigissavaa aamma. Iluaqutigissavaa imminnut. Kisimiittuusinatik namminneq naliminnik. Ilumut. Suu. Tassa suli tallimat. Suu. Uku kingulliit aajuna Nukissiorfik qaangereerpaat. Aajuna takusinnaavarput Mona Jensen Sisimiuninngaanniit umiatsiaqqami ingiallorneqarluni ingerlaarpoq. Maannakkullu takusinnaasaguma aatsaavigalugit ujukkut Noah nakkulerpaa. Nummer 6-iulluni apuukkiartussalluni Mona Jensen, Sisimiut. Anaanannguaq, anaanaava erniinnaq nippassaaq, Rita. Quttasertartuuterput. Taanna ullut siulliit maqaaserujussuarparput. Suu, tassa aamma uanga eqqarsaarama naamitaava. Suu. Tassami aamma kinguaattoortoqarami. Taakku ilaqutariit aamma, ilaa, allatulli aallussilluartuupput. Suu, taamaavippoq. Suu. Tassa ilaqutariit tamarmik. Tamarmik taavalu aamma massakkut Maarannip kinguaavi aamma aallussilernikuupput. Alutornaq. Alutornavipput aamma taakkua. Tamakkertarnikuupput uku ernerit angajulliit aammalu marluliat aappaa tamarmik aamma peqataasarnikuupput. Ukiuni kingullerni imaat. Aamma siorna takullattaarpagut Ilulissani. Mona Jensen, start nummer 74. Mona sanasunngorniarami Sisimiunut nuukkallarnikuuvoq, taamaalilluni ukioq manna Sisimiormiuninngaanniit peqataalluni. Maannakkut aamma ilisimatitsissutigisinnaavarput, angutiinnarsimasut paqquttussat piareersarlutik aallartissinnaammata, kingulliit tikeriarpata angutiinnarsimasut. Uani ukua aamma ukiullit, kiisalu 35-49 ukiullit aallartinneqassammata. Pissanganarput. Ujarneq itsiusaqattaarnikuuvoq ulluni siuliini paarrunnermi. Tassa taanna oqaatigisat. Angutit utoqqasaat nukarliit. Taavalu 20-39 ukiullit tuukkannanniut ataatsikkut aallassapput. Suu, tassa taanna eqqaavaat. Ja. Mona Jensen taamaalilluni apuuppoq. Ja. Jensen, Sisimiut, apuuppoq. 1 time 7 minutsit atoreerlugit. Nummer 6-inngorluni Mona Jensen apuuppoq. Ja. Mona takisuumut paarrunnermi atorpai piffissami 1 time 7 minutsit 53 sekundillu. Ukua kingulliit aajikkua imminnut ungasigatik Ujukkut Noahtigut nuipput. Ujukkut Noah qaangerpaa Uiloq Olsen Qaqortoq. Takusinnaasara naapertorlugu ukua containerit eqqaanni Ilulissarmiut tikinnikut Sikkerninnguaq kortinni eqitaaraat pilluaqqullugu. Nuanneq taamaattunik aamma takulluni. Kiisami tassa unammersuariartut tamaavimmik tamarmik tikipput. Qujanartumik. Taamaalilluta pisinnaanngorput ilisareqatigiinneq. Taanna amigaatigigatsigu aallartikkatta. Kinguaattoortut pissutigalugit immitsinnut ilisareqatigiinnikuunngilagut. Ataatsimut tamatta. Taamaattorli tamakkeriaratta neriuppunga piviusunngortinneqassasoq. Tassa. Ippassaq naliliisartut unnukkut quleqeqqat naapikkatta. Taanna aamma eqqaavarput amigaatigalutigu. Aaqqissuisut peqatigalutigit. Tassa aamma sikorsuit Silaannakkullu angallanneq, kinguaattuutitsigamik ilaanni tassa sila naalanngortoortarami. Kisianni nuannersuaq aajuna unammiartut tamakkersimalerput, tassa soorunami nalunngilarput tungaanut aamma ilai uniinnarsimasut, aallanngiinnarlutik, kisianni tassa apuupput. Qujanavippoq aamma ukua angallassisut, ilaa taamatut neqeroorlutik kingulliit aammatigit. Taamaavippoq. Ja. Ikioqatigiillaqqinneq tassuuna takutinneqarpoq. Uiloq Olsen Qaqortuminngaanniit tikikkiartorpoq, 1 time 10 minutsit ingerlaareerluni. Uiloq Olsen. Takisuumut. Uiloq aamma meeraallunili qajartortarpoq. Aninilu marluullutik. Ania massa ukioq manna ilaanngilaq. Ja, Mona Jensen Sisimiuneersoq nummer seksinngorpoq. Uilullu piffissaatorsimavaa 1 time 10 minutsit 33 sekundillu. Utaqqiisaata aalaarsinnaavakka tassa 20.39 ukiullit unammineranni Ida Nielsen Nuummeersoq pissartanngorpoq. Nummer to-nngorluni tupaallatsitsisut aamma ingerlalluaqisoq. Inuusuttunnguaq tassa Ilulissaningaanniit Sikkerninnguaq Kortsen. Nummer tre-nngorpoq Aminnguaq Mathiussen Nuummeersoq. Ivinnguaq Ane A. Olsen Nuummeersoq fire-nngorluni. Uani takusinnaasarput Maren Jensen Ilulissaninngaanniit apuuppoq, 1 time 11 minutsit ingerlaareerluni. Maren Jensen. Ja, nummer syv-inngorpoq Maren Jensen. Tassa Nuka siulliulaarluni nummer seksinngorpoq. Angajua Maren Jensen syv-inngorluni. Ja. Maren, qujanaqaaq aamma tikimmat ilaa. Taamaavippoq. Ja. Meeraalu marluk, Maaliannguakkut maligiarlu, ullaaq takisuumut parruteqataapput. Nuannisartorujussuit ullumi ugguuna naapeqattaarpakka. Unammiartoramimmi inequnartorujussuullutik aamma paartarput. Ukua unammisuni marluk kisinngerupput, tassa Naja Jakobsen aamma Atina Jakobsen tamarmik Qaqortumeersut. Taakkua pereerpata angutit tuukkannanniuttut unammisunilu angajullerni nukarliit. Tassani ataatsikkut aallartussaassapput. Taava paasiumaarparput ukua tuukkannanniuttuni taavalu angutit nukarliit taakkua kikkut unammissanersut. Startlisti pissarsiarinikuuarput kisianni aamma paasereernikuuarput. Angutit utoqqasaat nukarliit 35-49 akornanni ukiulinni peqataaniartut arlallit unissimasut. Suu. Takusinnaasara malillugu Pavia Tobiassenip peqataassaa parruttuni. Aamma ikku takoriarakkit angutit inersimasunut peqataassasut aallaqatigiillutik. Ilai suli piareersaramik qularnanngilaq erniinnaq nuissasut. Aamma suaarutigineqarumaarpoq kikkut aallaqatigiissaneraat. Tikikkiartorput, kingullerpaaq maannakkut tankersuit nallereersimammagit. Ukua parruteqataasussak angutit piareersaqquneqarput. Tuukkannanniuttuni marluk suli amigaataarput, taakkua apuuppata angutit ukua aallartussat tungaanut unillatsialaarumaarpugut, soorunami uku assit ingerlatiinnassavagut. Ukua tuukkannanniuttut angutit eqqarsaatigalugit unammisut 16-iupput. Taava utoqqasaat nukarlerninngaanniit 49, 4, atagu, 35-49 ukiulinni. Pissanganarpoq qassiussanersut aallaqataasussat angutinut inersimasunut. Taamaammat kusanartorujorujussuarmik aallartaramik angutit inersimasut parrukkaangamik. Taanna qiiaammerneq pujorattuinnanngunngajapput. Suu. Taamaammat qilanaarnarpoq aamma taakkua takunissaat aallarnerat. Nuannertuaannarput. Taava malinnaasimassaaq Athena Jakobsen, Qaqortoq. Isiginnaarlugit. Tikikkiartulerput. Qiimmassaassaginnarsip Qaqortormiut. Angutit avalallattaalilerput qaannatik ammukaassorpaat. Ippassaq takuarput maqittarnerminni Sisimiormioq Jens Christian Davidsenip aammalu Ujarneq Tobiassenip, Kunuunnguaq Davidsenip, Sinni Tobiassenilu. Taakku imminnut qanittuararsuanngortartut. Ullumikkummita. Ullumikkummita qanoq inississappat. 71. 71. Johanna 71-ernisaagami. Suu. Uteqattaarpaa. Nuuteeraq kingarpalukkaluaq asuk. Tiinnguaq iluaqutaavissorpoq. Suu. Tiilioqqittariaqarpasippugut. Tiiliussuugut ukua nikittussanngorpata. Uani takusinnaasarput malillugu Athena Jakobsen aajuna apuukkiartussalluni ingerlaarujoorpoq. Suu. Aajuna qaninnerumaarluni uagutsinnut Naja Jakobsenip. Angutit. Maannakkut start nummer 70. Qassinngooq? Ai. Tusaannginnappoq asuk. Start nummer 70, Naja Jakobsen, Qaqortuminngaanniit. Ja. Naja Jakobsen, apuulluinnalerpoq. Naja Jakobsen, Qaqortoq. 1 time 17 minut ingerlaareerluni apuutilerpoq. Qaqortormioq. Uani takusinnaasarput, takusinnaasagut angutit avalallattaalereerput parruttussat. Takisuumut paartareerluni 1 time. Naja Jakobsen apuuppoq, Qaqortoq. Ja. Nipilersuut appittagarput, qajartortartut ilisarnaaterput. Najallu piffissaq atorsimavaa takisuumoornermini 1 time 18 minutsit. Tulleriinneri nikitsilaartoorsimagut. Kisianni ajunngilaq. Arnani inersimasuni kinguleruttoq tikissiineqarpoq. Ja. Tassa etsimi treemut. 71, Athena Jakobsen. Ukua tuukkannanniuttuni pissartanngorpoq Ida Nielsen. Tupaallatsitsilluni pikkoreqalunilu Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissaneersoq nummer 2-nngorpoq. Nummer 3-nngorluni Aminnguaq Mathiussen Nuummeersoq. Nummer 4-nngorluni Ivinnguaq Ane A. Olsen. Tassa kingulleq massakkut utaqqivarput, tassa Athena Jakobsen. Maannakkut nuivoq. Ja. Athena Jakobsen. Massakkut nalunaaqutaq malillugu qulingiluat qeqqariartorpoq. Ukuluaq parruffissaat takisuujulluni. Pingasoriartussaallutik. Aap. Ja. Neriuppunga silami taarsissutissannata. Ja. Eqqaamasakka malillugit ukiut siuliini Parruffiup takissusaa taavalu aamma ukioq manna parruffiup takissusaa. 2 tiimi ilaasa angusarpaat. Tassa imaappoq suli massakkut qulingiluat qeqqariartuleriarami. Nalunaaqutaq immaqa. Aqqaneq-qeqqat missaani immaqa. Suu. Suu. Imaattoq, akissarsititsinissaq naluara taanna paaseqqinnikuunngilarput. Imaattoq. Una pingaarninngorunarami massakkut, uku unammeqatigiiaat marluk ataatsikkoortinniarpaat, Kujataani taarsisarmat aamma paasinarluinnarpoq, immaqa taanna pingaarnerpaajuvoq aamma ullumikkut naammassinissaat. Suu. Ja. Taamaavippoq. Tassa kingulliulluni tikikkiartorusaarpoq Atina Jakobsen Qaqortumeersoq. Atina apuunniariarpat unillatsiassuugut tulliuttut ukua unammisussat. Piareersarnerisa nalaanni. Taamaasillutik iliorsinnaanngussuugut. Ja. Angutit ukua qularnanngilaq aamma taktikkertoqassasoq soorunalimi aamma taakku imminnut unammisaqigamik ilisarisimallutillu ukiut siuliini inissittarneri ukioq mannamut aamma soorunalimi allaanerupput. Ukiumut, ukiup ingerlanerani sungiusartarput. Aajuna Atina Jakobsen parruttuni kingullersaanngussalluni apuukkiartorujoorpoq eqqissiivilluni. Atina aatsaat apuutereerpat angutit aallartussaapput. Nuannertuaannarpoq angutit aallaraangata. Atina Jakobsen, Qaqortoq. Qaqortormiut qiimmassaassapput, qiimmassaalerput soorunami. Peqatigiiffik Qajaq Qaqortoq ukioq manna 40-nngortorsiorpoq. Qaqortormiut nalliuttorsiorput soorunami ukiorpassuit anguneqarmata. Amerlatsikkiartorusaarput angutit parruttussat. Atina Jakobsen, takisuumooreerluni piffissami 1 time 22 minutsit takorsimakkui apuuppoq. Atina Jakobsen, Qajaq Qaqortoq. Taamaalilluni. Taamaasillutik ila uku perlasisoqarani ajunngitsumik tamarmik apuupput. Taamaavippoq, tassa taanna kissaatiginartuaannarpoq aamma taanna massakkut arnat inersimasuni tuukkannanniuttuni perlasisoqarnani apuuppoq. Qujanartumik. Suu. Silallu atoruminarnera iluatsiivillugu. Ja. Tassa angutit, tassa 20-niit 34 ukiullit, 35-niit 49 ukiullit. Ataatsikkut aallartinneqassapput. Ataatsikkut aallartinneqalerput tassa taarsissutinnginnerani apuunniartussaassammata. Tassami. Suu. Aamma ajunngilaq taamatut aaqqissuisut inissiimmata. Uagullu maanngaanniit oqaluttarfimminngaanniit unikaаллалааlerpugut tassa uku piareerniariarpata malinnaalluta aallarteqqissuugut. Gummibådimi ikiuussinnaasunik.